Hello everyone, pini ke pha-ok han chotun ponji pu guys, di nanglangdun ik bom dei. Neli non ok jok bomlo hedi, pini abangke pulo jangthu dungde asi tunji pulo. Ok ta mesen jo dei, ok ta hedi, klarbor si jo, Diphu aphak ok lo dei labangke he. Pini ke dak te hem si dolang. Non adap ko hedi. Phan chotun ponlo jo. Han up pensi tunji, ingti tame jo-el hedi. Anparke hedi, ajangthu sitame do-olo jo. Jangthu dungde pen tame hedi, athu apot hedi, ajangthu do-olo. Laso jangthu ola-et si neli abangke hedi, han up tame jokdunpo pajal hedi. Amatsi non abangke kangvoi ponthulo jo. Athu tame olai-olo mati dei, non abangke neli han up tame jok ponpo, labangke hanso rosun beri ketok tangsi jok ponlo hedi. Anparke la tame pu mix ponthupo. Anparke non abangke han up tame jokdunthupo pulo. Han up abang jok ponthulo hedi. Samos isi, samos hini. Lapen ke samos kethom an jokdunthulo. Anparke ingvoi pamelai thona. Lalo jo, lang tame dungdelang hedi. Methang ajangthu kachevang asi. Neli abangke lang abang dung ponthupo pajalo. Abangke lang dung-et pen lo hedi. Kemenlo, anparke non ke nempo jok ponthulang. Nempo tame samos hini kethom amoi jok ponlo hedi. Wow, chome-o pu jong ke, anparke nempo tame jok-etlo, non abangke kemenlo hedi. Kechon lo hedi. Tangte chome thekpo jo. Yummy. Nempo ta jok-etlo, anparke non abangke kechon lo guys. Anparke kemenlo guys. Chome thekpo jo nanglang ta. Han up pen tha, nempo jok set. Yummy. Dekho. Dekho, dekho. Yang hari. Lalonte non abangke nelitum hem chedamthulo jo. Neli rong chedamthupo pajal hedi. Hello everyone, lalo pini abangke hem chedamthupo pulo. Festival sitame kelangdun tame pajudundedetlo hedi, pini ke ko-an lo, 19 lo, 19 anongve abangke jun pajudundedetlo. Mane hem sitame kam dokok jal hedi. Amatsi pini abangke hem chedamthupo pulo. Lalo non abangke dak sore hajan an lo ho. Anparke non hem pen pulo non ke hem chedamthulo mati dei, te hem tame vordamlang, te sopo a-birthday ta ho. Amatsi japrajan sitame malomso apor vorponlang hedi. Tangte nanglitum tame pu kecheng pen jutje tik an nanglangdun ik bom moi. Binjir pilo kecho ke. Lake ame kejang pen nonsi kethur ma. Bang tulo dei binjir. Lalonte non abangke nelitum hem pali ponthulang. Ice cream cho apor nanglelo. Ice cream cho chenglang pining ke non person. Gorom o ang. Chupa me, laso kali. Ai. Binjir ta cho ma binjir. Nangpaklang tha, ice cream paklang tha ya. Ice cream paklang tha. Ice cream paklang tha. Ye dekho, bu paklang larsi. Larsi em tho, larsi em amen dang jilo. Hadak te sopi amen ulai belo. Binjir paklang on. Lalonte non abangke nelitum japrajan an nanglethulo jo. Anparke neli te hem kele ponpo. Japrajan an hedi. Mama hem sudah. Adi. Happy birthday, Adi. Happy birthday. Hi, Adi. Adi hem nangle-etlo jo. Hi, guys. Bentar, cok. Hi, guys. Happy birthday. Anu pen da, anu pen da. Kemi chopo. Arong ajirpo ta dopik yo. Adi ajirpo tu. Vlogs te longpo ke Adi ke ingke. Hi, guys, puli po Adi ke. Song ali ba, samos pen, samos en piamo. Nete hem nangle-et pen, nete atum pen chingki ponbomlo jo, te tepo atum pen hedi. Anparke non ne birthday hem nangle-etlo, dite. Te bi ta do. Thik lo, delo na te. Cake chopo non ne. Birthday cake Aditi. Aditya Singh. Aditya birthday cake chopo pulo non ke. Pe hade. Delir. Hi. Ha, sorry, ni cake chulo alir. Amo pen ke hem pulo. Festival pen vangbomlo pare niti, asopo birthday pu ma hedi, date hem angbur choklo. Pare non cake chopo, cake chodetlote an chopo, ansi ako hem pali dam chopo hedi. Lalo. Nangtum pachu ke kana party lo di. Arongso. Biya ke kana party tumi chetong longlo di tu. Guys, lalo pini bai hem chele-el jo. Patubi si nangkele hedi, patubi nangkele der ulo. 7 o'clock lomlo mati di, nangkele he amatsi. Pini abangke puthot next arni lo. Pamo pen ke peri kechok ajan madi kelak onglo amatsi. Namang ke patubi si lo niam pen hedi. Grapes chuman po he chumai lo jo. Parke peri sitame choklaplo, apani si hadak kachingthang aperi sitame di, nangle pen chechok philo pini ke arni suklang ma di, paklang ponpo de neli. Ne chok thailo jo, apani si pen chingthang po peri le hedi lake. Choklaplo, arni tame suklang. Te, oh, choklaplo peri sitame, pam pera, namang ka. Anaru aphan an chotun bom pop chala di. Lalonte pini vlogs ke la-an sing tangkakpo.